Ӟечбуресь, студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Тулыс шугъяськонъёс. Кез ёросын школа автобус дэрие нӧдӥз, нош Дэри ёросын ӝог эмъюрттэт сётӥсь но тылпу кысӥсь автомашинаос. Туннэ шуръёс вылын йӧэз пуштытъян ужъёс йылпумъяськизы. Югдурез чаклалозы беспилотникъёс, озьы йӧ тымиськон интыосты ӵалякгес шараяны луоз. 60 ар Гагаринлэн космосэ лобӟемез дырысен. Герӟаськемын-а шаермы та нуналэн? Валэктон Кун архивысь но Йӧскалык музейысь адӟытонъёсын. Тужгес но кужмо яркыт выль куараез быръизы Удмурт кун филармонилэн сцена вылаз. «Выль куара» ӵектосэз тямысэтӥ арзэ ини «Шулдыр ӝыт» ансамбль радъя. Зоръёсты воштӥз шуныт куазь. Удмуртие зэмос тулыс вуиз. Синоптикъёслэн ивортэмзыя, кутскем арня зоръёстэк ортчоз, нош омыр 15-20 градус шуналоз. Таӵе куазь удмуртарняозь возиськоз, нош бӧрысь дорамы выльысь зоръёс вуозы. Но ӵапак ортчем зоръёс шаерысь сюресъёсты юнлыксылы эскеризы шуыны луоз. Арнянуналысен Дэри ёросысь Подшивал — Лудзя, Лудзя — Норъя сюресъёс вылын дэрие нӧдэм автомашинаослы тракторъёс юрттӥзы. Со сярысь транспортъя но сюрес возёсъя элькун министр Алексей Горбачёв мерлыко вотэс бамаз гожтӥз. Таӵе пуктэт кутэмын Лудзя Норъя гуртын луэм сюрес учыр бере. Татын 10-тӥ оштолэзе мунчо ӝуаз. Тылпуэз кысыны мынӥсь ньыль автомашинаос пӧлысь кыкез гинэ пожар интые вуизы. Соослы дэрие нӧдэм ӝог эмъюрттэт сётӥсь автомашина люкетӥз. Тылпу кысэмын вал. Гуртоос оско, та выллем учыръёс уз пумиськылэ ни шуыса. Подшивал поселениын сюрес тупатон борды туэ ик басьтӥськыны чаклало. Конечно, проблема милям со, тани таӵе полноводье дыръя, ведь тулыс сӥзьыл, отын сюресъёсмы милям ӧвӧл, быро со сюресъёс. Адямиос шуизы, ми участвовать каром самообложениын. Отын 52 адями прописанный, бичазы 132 сюрс уксё, туннэ со вань пакет документъёс сдатьтэмын ни республике, со сюресэз ми малпаськом лэсьтыны. Тракторен кыскыса поттоно луизы Кез ёросын нӧдэм школа автобусэз но. Борис Петров азьланьтоз. Кезысь 2 номеро школаын кык сменаен дышетско. Татчы 320 пала пиналъёс пӧлысь 35-сэ автобусэн сизьым гуртъёсысь ваё. Кезысь Сыга кык маршрутъя мынӥсь автобусын 17 пиналъёсты нулло. Кылем арняе дышетскемысь бертыкузы автобуссы дэрие нӧдӥз. Туспуктэмъёсты мерлыко вотэс баме интыязы. Мынком вал и буксовать ӧдъям. Сэре трактор лыктӥз и поттӥз милемыз. Школаын кык автобуссы. Сергей Тронин со нуналэ мукет маршрутъя пиналъёсты келяз. Со 10-тӥ арзэ автобусэн ужа ни. Кез ёросын сюресъёс шум уг поттыто, вера водитель, машина ӵемысь нӧдылэ. Трактор утчаса ӧй на ветлы. А буксовать? Буксовать-то кариське, потылӥмы, ӧм выйылэ. Нош со нуналэ уж юлтошез автобусэз трактортэк поттыны ӧз быгаты. Мынӥськом но, али но прямо трясёт, как бы, сюрес. Ну, таиз та асфальт ещё. Сюреслэн кузьдалаез 11 иськем, тужгес но урод люкетэз татын, Пикша но Чекшур гуртъёс вискын. Туэ нырысьсэ сыӵе луиз, нӧдыса ик мынӥмы. Но интыез солэн отын сыӵе: горд сюй, и сразу уг куасьмы. Дальше музъем али шуна. Вот нефтевозъёс милям ветло, лесовоз ветлэ сыӵе дыре. И сюресмы ванскемын вал, туж муре колея луэмын. Тӥни автобусмы пуксиз мост вылаз, а мар-а. Со учыр бере мукет нуналаз ик та сюрестӥ грейдер ортчиз. Али татын асфальт кадь, шуо дышетӥсьёс. Но зоръёс ортчизы ке, автобуссы нош ик нӧдоз. Вообще этот участок дороги Кез — Сыга, он всегда был проблемным. И там ремонтируется один участок, открывается проблема на другом участке. Там в целом дорога вся эта проблемная. Но она периодически ремонтируется. Её нужно, конечно, капитально, основательно ремонтировать. Только это спасёт эту дорогу, потому что она постоянно плывёт. Сюрес возёсъя министерствоын ивортӥзы, таӵе вакытэ урод сюресъёстӥ ортчись школа маршрутъёслы нимысьтыз саклык. Дэрие пуксем автобусъёсты поттыны тракторъёс юнматылэмын. Туэ школа маршрутъёсты возьыны ватсаса 150 миллион манет висъямын, нош Кез ёросысь школаосын нош ик таӵе югдур кылдӥз ке, школа дистант амалэ дышетскыны выжоз. Борис Петров, Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Туннэ Удмуртиысь шуръёс вылын йӧэз пуштытъян ужъёс йылпумъяськизы. Но спасательёс пусъё: сюрес учыръёс кылдон дыръя соос одно ик поталозы на. Шуръёсты эскерозы беспилотникъёсын, соослы луыса йӧ тымиськон интыосты ӵалякгес шараяны луоз. Тодады вайытом, 8-тӥ оштолэзьысен вань муниципал кылдытэтъёс кужмоятэм радлыкъя ужало. Нимысьтыз саклык уйпал ёросъёслы. Удмуртиын 19-тӥ оштолэзьысен тылпулэсь утиськон режим ялэмын луоз. Пуктэт кутэмын элькун кивалтэтлэн тӧроеныз Ярослав Семёновен. Тылпулэсь утиськон режим куартолэзь пумозь кыстӥськоз. Улӥсьёслы уз яра тылскемъёс лэсьтыны, турынэз, жуг-жагез сутыны. Куронъёсты тӥям понна 4000 манетозь штраф юнматэмын улӥсьёслы, 30 сюрсозь кивалтӥсьёслы, 400 сюрс манетозь юридик огазеяськонъёслы. 4000-лэсь ятыр шаерын улӥсьёс мерлыко контракт пыр юрттэт басьтӥзы мийым. Лыдпус адӟем карымон пусйиз кун кивалтэтлэн тӧроез Татьяна Голикова. Вераны кулэ, кылем арын программа улонэ пыӵатӥськиз 21 улосъёсын. Удмуртиын сяна, мерлыко контрактъя юрттэтлы бадӟым кулэяськон пусъемын Пермь, Томск улосъёсын но Чуваш элькунын. Программа чотын юрттэт сётӥське уж утчан, выль ӧнерлы дышетскон ӧръёслы. Озьы ик уксё висъяське ужбергатон удысэз усьтыны, нимаз кузё возёсэз азинтыны. Туэ Удмуртиын мерлыко контрактъя юрттэт басьтыны быгатозы 2300 пала семьяос. Программа улонэ пыӵатыны висъям уксё 247 миллион манетлэсь ятыр луэ. Спортэн эшъяськисьёс абонементсы понна уксёлэсь люкетсэ берыктыны быгатозы. Вытъёсъя вычет дышетскем, тазалыкез эмъян понна сямен ик 13 процент чакламын. Данный федеральный закон вступает в силу с 1 января 22-го года. Данный социальный вычет также имеет ограничения в пределах 120 тысяч совместно с другими заявленными социальными вычетами. Перечень физкультурно-оздоровительных услуг будет устанавливаться правительством Российской Федерации. Также ежегодно Минспортом до 1 декабря будет устанавливаться перечень организаций индивидуальных предпринимателей, которые оказывают физкультурно-оздоровительные услуги. Ватсалом на, анай-атайёс спорт секциосы ветлӥсь нылпиоссы вылэ но вытъёсъя вычетэз басьтыны быгатозы. Кутэм кат улонэ пыӵаны кутскоз вуоно арысен. Озьы бере, спортэ кутэм уксёез берыктыны луоз 2023-тӥ арысен. 60 ар талэсь азьло 12-тӥ оштолэзе быдэс дуннеысь радиостанциос дугдылытэк ивортылӥзы: космосэ адями лобӟиз. Соку Юрий Гагарин планетамес котыртӥз но нокыӵе могӟетъёстэк музъем вылэ берытскиз. Кун архивын та нуналлы сӥзьыса нимысьтыз адӟытон дасязы. Но материалъёс трос ӧз люкаське. Туспуктэмъёсын кылемын космосэ лобыны дасяськонлэн валтӥсь репетициез, «Звёздочка» пуны сярысь ивортонъёс. Озьы ик элькунысьтымы предприятиосын 12-тӥ оштолэзен герӟаськем продукци поттэмзы. Кылсярысь, 63-тӥ арын Сарапулын лэсьтыны кутскизы космос приёмник, но кунгож сьӧрын сое соку ик «Юра» нимазы. Озьы ик архивын утисько улӥсьёслэн тодмо космонавтъёсын Николаевен, Сарафановен но Гречкоен пумиськылэмзы сярысь верась туспуктэмъёс но. Нош Йӧскалык музейын «Инсьӧры мон лобасал» адӟытон усьтӥськемын. Светлана Добрякова вуылӥз выставкае но пумиськылӥз 12-тӥ оштолэзь сярысь тодэ ваёнъёсын узыр улосчиосынымы. Космонавты в космос готовятся лететь. Нымык-кибыослэн «Привидение» отрядазы пырись анамский палочникъёсты зэмзэ но инсьӧре лэзьыны луоз. Соос улэп макеослэсь улӥ гравитациен улэмзэс эскерон вылысь кутӥськыны быгатозы. Потому что они очень живучие, потому что они размножаются быстро и легко, не требуют никаких особых условий для содержания. Достаточно в контейнере поместить увлажнённые листики малины, и этого будет им вполне достаточно для существования, для жизни. Та нымы-кибыос Кузебай Герд нимо йӧскалык музейысь «Космос» лабораториын интыямын мукет лулоосын ӵош. Соос Белка но Стрелка музэн космосэ лэзьямын. Александр Ночка верамъя, та бӧчъёсты но отчы келяны луоз. Таос белокен узыресь. Марысь мар ке, космосын соосты сиыны луоз. Собере будэтыны луоз куд-ог будосъёсты но: шом, кӧжыез, редискаез. «Космос» лаборатория «Мне бы в космос полететь» выставкалэн ог люкетэз. Мукетъёсаз инсьӧрлэсь пуштроссэ адӟиськом, инсьӧрен герӟаськем адямиос сярысь тодӥськом. Асьме элькунмы космонавтикалы урдсинь сылэ шуим ке, со чылкак шонертэм луоз. Тодмо, Сарапулысь, Воткинскысь, Ижкарысь заводъёслэн приборъёссы али но космонавтикаен кутӥсько. Собере Юрий Гагарин космосэ лобемлэсь азьло отчы вуылэм берпуметӥез пуны но шаермылэн историяз пыремын. Пуны «Звёздочка» со татын, милям на границе с Удмуртией и Пермской областью приземлиться кариськиз, соин ик милям даже памятник вань, старый аэропорт палан. Собере Юрий Гагаринлэн нырысьсэ космосэ лобемез сярысь учыр улосчиосмылэн али но шунытэсь тодэ ваёнъёсазы. Мон номыр уг тодӥськы вал со нуналэ, ми кыкетӥ сменаен дышетскиськом вал. Мон мынӥсько школае эшъёсыным, собере вуисько Бӧдьялан татчы центре, и отын шудэ музыка, калыклэн сыӵе паймо, вот, серекъяло, ветло, вот, и ми малпаськом, асьмелэсь, асьмеос юаськом ини, а мар луиз ини? Ну, вот тодӥм ини, космосэ лобӟем шуыса, космонавт Гагарин. Ми ӟыгыръяськиськом, будто кӧня ог-огмес донгаса, ура шуса кесяськиськом. Собере со вылэ ик ай шуизы, туннэ пе дышетскон нунал ӧвӧл ни, туннэ пе та нунал тӥледлы пе праздник нуналэн лыдъяське, доре ульчае потыса. Кин мар кызьы бызьылэ, таӵе ик туннэ кадь ик шулдыр, шунды нунал, лымы шунамын ваньмыз быремын ӧй вал ай но, озьы тӥни шулдыръяськыса, бызьылыса, тэтчаса. Со вал чапак 60 ар талэсь азьло. Соку Юрий Гагаринлэн инсьӧре лобамез вал бадӟым событие. Туннэ но та нунал данъяськонэн пыӵамын. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». «Тотальный диктант» акцие 2000-лэсь ятыр улосчиосмы пыриськизы. Ӟуч кылъя шонер гожъяськыны быгатэмзэс эскерыны луиз 49 площадкаосын. Соос кылдытэмын вал сукыр кылемъёслы но нуны возьмась нылкышноослы. Перинатальной центрын диктант нырысьсэ гожтӥзы. Дасяськизы 20 кышномуртъёс но, акцие пыриськизы 17-ез гинэ. Куинезлы нуны вайыны дыр вуиз. Диктант гожтон таӵе аспӧртэм интыос арлы быдэ кылдо, верало акциез радъясьёс. Азьвыл аръёсы гожъяськыны быгатэмзэс эскеризы аэропортын. Эскеронъёслэн нырысетӥ йылпумъянъёсызъя, 2000 пӧлысь 26-ез ужъёс витьлы гожтэмын. Вань отметкаос тодмо луозы 15-тӥ оштолэзе. Нош тужгес но кужмо, яркыт удмурт выль куараез быръизы Удмурт кун филармонилэн сцена вылаз. «Выль куара» ӵектосын ӵошатскизы 10 егитъёс. «Шулдыр ӝыт» ансамбльлэн крезьгуро проектэз тямысэтӥ арзэ радъяське. Кин вормиз, Вероника Ваулина тодэ. Посылаем энергию в космос. Сегодня все самые лучшие, самые красивые, самые энергичные, все звёзды. И Выль куара! Концерт кутскытозь кӧня ке минут кылемын. Бадӟым сцена вылэ потон азьын «Шулдыр ӝыт» ансамбльысь артистъёс егитъёслы дӥсьтонлыксэс кузьмало. Концерт азьын уго ваньзы тулкымъясько. 10 егит кырӟасьёслэн быдэн дышетӥсьсы, наставниксы юнматэмын. Выль куараослы кӧня ке дыр ӵоже соос ас тодон-валанъёссэс сётӥзы, крезьгур дуннеез мургес валаны дышетӥзы. Можно шуыны, что мон ӝутски куинь йырлы выллань, мон али кырӟасько, я не знаю. Ну, плюс один уровень, можно шуыны. Куарае уже мукетгес, но али со уг шӧдылӥськы, мынам со ышемын. А так, ну, вроде умойгес кадь кырӟан кутски, пӧсь потэ как будто. «Шулдыр ӝыт» ансамбль «Выль куара» ӵектоссэ тямысэтӥ арзэ ортчытэ. Егитъёс бадӟым сцена вылэ шедён понна кастинг ортчизы. Светлана Тимершина крезьгуръя вожвылъяськонын нырысьсэ ассэ эскере. Нош Данил Бусыгин огъя Россия конкурсъёсын вормонъёс басьтэмын ини. Даниллэн али быдэ вуон дырыз, солы тужгес но секыт кырӟаны, сюлмаське пияшлэн наставникез Галина Платонова. Филармониысь артистъёс быръё выль вормисез, кужмо чузъяськись куараосэз гинэ уг чаклало. Кырӟаны потоз но, нотаоссэ ӝетӥз, собере ваньзэ шонер кырӟаз но, а сюлмысьтыз номыр но сётыны ке ӧз быгаты учкись адямилы, со энергетика шуиське асьмелэн, озьы ведь. И, конечно, тӥни сое тоже туж обязательно чаклалом. Со кырӟан пушкын мед луоз. Удмурт рэп, рок, джаз — егитъёс асьсэлэсь быгатонлыксэс пӧртэм ӧръёсъя возьматӥзы, асьсэ гожтэм кырӟанъёссэс но быдэстӥзы, крезьгуро инструментъёсын но шудӥзы. Усьты ни, усьты ни пӧл, сюлэмдэ, сюлэмдэ. Дуръёслэсь нош лобо-лыдсамы, ӵуж куаръёс бергало но усё выламы. «Шулдыр ӝыт» ансамбльысь артистъёс шараязы вормисьлэсь нимзэ, со Мария Ефремова. Туэ солы сётэмын «Выль куара» ним. Вормисез быръиз учкись но. Тужгес но трос куара люказ Пичи Пурга ёросысь дышетскись Светлана Зянкулова. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Выль нуналлэн тодметъёсыз сярысь вералом огдышем дыре. Ӟеч луэ.